Быйыл Амма улууһугар ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии үлэтэ күүскэ ыытыллар. Бу күннэргэ Бөтүҥ нэһилиэгэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үөрэҕириитин туйгуна Оллоон оҕо фольклорнай ансаамбылын салайааччыта Анисия Сафронова аатынан өрөспүүбүлүкэтээҕи Аммабытыгар Олоҥхо дьэйэрэйдин диэн олоҥхо толорууга күөн күрэс буолан ааста. Амма улууһугар олоҥхону харыстааһыҥҥа, үйэтитиигэ, үөрэтиигэ уонна тархатыыга Саха Республикатын култууратын, үөрэҕириитин туйгуна Бөтүҥ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Ооллоон оҕо көрдөрүүлээх фольклорнай ансаамбылын салайааччыта Анисия Сафронова туох баар сыратын ууран туран үлэлээбитэ. Анисия Даниловна сүүрбэттэн тахса сыл Ооллоон фольклорнай бөлөҕөр араас көлүөнэ ыччаты иитэн, үөрэтэн таһаарбыт биир бастыҥ уһуйааччынан биллэр. Билин даҕаны Анисия Даниловнабыт туох буолбутун олох суоттаппакка оҕолорбутун оллооҥҥо дьарыктаан, билигин даҕаны бу олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэ сылдьабыт. Кини аатын куруук ааттатыахтара, үөрэнээччилэрэ баалларын тухары олоҥхоҕо дьүөрэлээн улууска биһиги оскуолабыт Айыы намыһын ырыаһыттар диэн сетевой проекка сүрүннүүр оскуола буолабыт. Анисия Даниловна сырдык аатын үйэтитэн Бөтүҥнэр олоҥхону толорууга республикатааҕы күөн күрэһи тэрийдилэр. Тэрээһиҥҥэ сүүстэн тахса кыттааччы, уһуйаан, оскуола оҕолоро, ыччат дьон биирдилээн уонна бөлөҕүнэн тус-туһунан кэрдиистэринэн арахсан күрэхтэстилэр. Сүрэҕим тэбэрин тухары тыыннаам тухары биир олоҥхону толоруом дии саныыбын, онно олоҥхону тарҕатыам дии саныыбын. Онно билигин бастакы тылман нэһилиэгэр оҕолору дьарыктаан эрэбин. Хаҥа тоҕус оҕолоохпут. Онно ол оҕолорбут кулу билим Мэҥэ Хаҥалас кэмиэ олоҥхо күрэҕэ буола турар. Онно кылаан бирииһи ылылла диэн үрдээн диэн үөрэ турабын. Алта саастаахпын. Сэргэ бэстэн кэлбитим. Олоҥхолуубум наһаа ылыктык сөбүлүүбүн. Чабырҕахтыырбым наһаа эмиэ наһаа куска сөбүлүүбүн. Тэрээһиҥҥэ Анисия Даниловна чугас дьоно олус долгуйан туран кыттыыны ыллылар. Сиэн кыргыттар бары эбээлэрин Оллоон ансаамбылыгар сылдьан, олоҥхону толорууга ураты истиҥ сыһыаннаахтар. Мин 5-6 ааспыттан уже олоҥхолоон хаалаабытым. Ол иннинэ, конечно, чабырҕах, народ ырыата быстаан, но мин өйдүүрбүнэн олоҥхолоон хаалаабытым эрдэ баҕайы. Таҥаспытын, саппытын, барытын эбээбит барыта тэрийэн, олох үчүгэй баайытык бэлэмҥэ. Тэрээһин чэрчитинэн Анисия Даниловна олоҥхоҕо анаабыт олоҕун быыстапката, ахтыы киэһэтэ, Ооллоон фольклорнай ансаамбыл кэнсиэрэ тэрилиннэ. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.